ang, ini, ang tinatanong lang ni Chairman from the very start is uh, bakit hindi kayo nag-apologize dahil mali po yung nangyari. Hindi po ba? Hindi ba pag nakagawa ka ng mali o masama sa isang tao, the proper thing for you to do is to apologize? Would you agree with me? I agree, Your Honor. Yes, simply lang naman yung issue ni Chairman eh. If you are, if PIDEA is willing to apologize for the wrong committed by its people, you uh, the money. Whether you have corrected or not, it was not part of the issue raised by the honorable chairman. Uh, Mr. Chair, uh, we are willing to rito? apologize to the public, Your Honor. Uh, as mag mag tayo rito? No, Your Honor. No. We are willing to apologize, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. I'd like to ask the Pideya on this, uh, uh, on your rules of engagement. Whenever, whenever you deal with drug in our country, would like to answer that. Uh, Mr. Chairman, Your Honor, yes. our uh, protocol in FIDEA is that uh, if in any uh, anti illegal drugs operation somebody dies, it is motto proprio that uh, an investigation will be conducted. To investigate, of course, to find out, it's a fact finding investigation to find out whether the operation needed to have somebody. Died or not, somebody killed Killed or not. So it's uh, automatic for us, Your Honor. But during the last administration, you were not directed by the former president to actually conduct the investigation in partnership with the Philippine National Police. May I respectfully request, uh, Mr. Chairman, that uh, the former PDA directors answer that question because uh, I just okay. assumed, Your Honor. Uh, former Director General Wilkins Okay. General. Go ahead, go ahead, please. Were you were you directed by the former president to address the drug problem in this country, aside from the Philippine National Police? We have our own uh, holistic approach on, on our anti drug operation, Mr. Chair, which is called the Barangay Drug Clearing Program. So you have your own. Uh, is that not in partnership with the Philippine National Police? Uh, we have, sometimes we have joint operations with the Philippine National Police, uh, Your Honor. Hey, may mga pagkakataon, nag-aaway pa kayo eh. Uh, as oh, far as... May, may nangyari dito, di ba, last time? Yung Commonwealth kayo, incident... Kayo, kayo nagbarilan eh. Yung Commonwealth incident, Your Honor, is yeah. a very unfortunate incident. It is not Parang... only unfortunate, Yes, it is Your not Honor. Only unfortunate. Yes, Your Honor. Oh, uh, it is very on... bad on the integrity and reputation of the Philippine National and the PIDEA. Yes, Your Honor. Oh, did uh, you apologize to the Filipino pe people on that? You did not. We did not hear any apology from you. Uh, Mr. Chair, uh, it was uh, already investigated and the case was filed. Yes, it's investigated, but it becomes your duty as law enforcers to apologize to the Filipino people. Because all the people saw that incident. That's why, uh, Mr. Director Chair, General weber the... am I right? Yes, Your Honor. Yeah. Uh, the ombudsman has already filed cases against those responsible. I'm no, concerned about the ombudsman. What I'm concerned about is that you ought to issue an apology to the Filipino people, and you did not. Uh, Mr. Chair, uh, PDEA, as far as we are concerned, has performed our duties according to the uh, rules of engagement. That, what I'm asking is that did you issue an apology to the Philippine people? as PIDEA. Kasi hindi naman yung hindi naman nagkabaralan yung magkalaban eh. Magkakampi kayo eh. Magkakampi kayo, am I right? Yes, Your Honor. But during that time, napaglaruan ang dalawang force ng uh, PIDEA at ng Philippine National Police ng kanikan nilang mga informants. That's why We have resolved the issue, Your Honor, uh, that was during the time yes, of... Mr. Lenhorch, uh... uh, uh, sabihin eh, napaglalaruan kayo ng mga informant? During the time... ang gagaling ninyo. Ang gagaling ninyo. Graduate kayo ng PMA, ng PNPA, napaglalaruan kayo ng informant? Oh, that's... I would like huh, if you still have the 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 floor. I'd like to ask the Philippine National Police on this. Uh, for the Directorate for Operations, Your Honor, uh, if we're talking about uh, death as a result of an armed encounter, uh, normally on our police operational procedures, that encounter or the death uh, resulting from that uh, armed confrontation normally is being treated as a crime scene, Your Honor. Crime scene, but it's between law enforcers. It's between law enforcers. And the general. That's why, sir, uh, so there was an investigation. Being initiated. law enforcers. Being law enforcers. You ought to apologize to the Filipino people on that because you are receiving compensation, the Filipino people. Am I right, uh, General Salvador? Uh, yes, Your Honor. In fact, I believe uh, during one of the press conferences, uh, the PNP was saddened by the, the, by the that, incident, that, that, of course. That is what I'm saying. Way. Whatever the charges might be in the ombudsman, whatever the, whatever the crime has been committed, being law enforcers, it becomes your duty. Did you issue any apology on that? Uh, I have not. We, we have not recalled uh, any issue on sub statement but as i have mentioned uh, somehow uh, during the press uh, statement on that particular incident uh, oh, somehow what the saying, general general apologetic your honor no okay now are you willing to apologize right on this committee well yes your honor if uh, that will uh, of course uh, somehow uh Sweet. not only persuade you know, but uh, to assuage, to uh, project into the public the sincerity of the Philippine National Police. Yeah, uh, and to project to the people your sincerity and honesty. No, how about the bidaya? Oh, uh, the director general uh, Binuweba. Panahon mo yan nangyari, di ba? Yes, your honor. Okay. So, ano masaya mo ngayon yan? Uh, your honor, unang una uh... We have corrected the lapses. Uh, jury. Yes, what I'm asking is uh, Did you issue an apology and you did not? So, like the Philippine National Police, who is now apologizing before this committee, would you also issue an apology to us? Um, Mr. Chair, we apologize to the families of those who died. Do you know why I'm saying this? If you law enforcers are the ones committing this crime, Aba, hindi. Ah uh, hindi at uh, tawag doon eh yung mga nahuhuli ninyo na mga victims o kaya naman yung mga draw, drug users and drug uh, peddlers ay eh, eh, talagang papatayin ninyo. Kung kayo mismo nag-aaway-away nagpapatayan din. Just, um can can I explain this Yes, sir please. Uh the Philippine National Police and PDEA has conducted both anti-drug operation uh, on Uh, drug personalities. Uh, during that time, uh, there was no. What is that? Not personality? Drug personalities, Your Honor. Oh, yes, not personality, but it's affecting persons. Yes, Your Honor. But uh, during that time, we don't have still the unified coordination between the Philippine National Police and uh, PDEA on one station. So whose spot is it? Uh, Whose fault is it? That is was, it the fault of the PDEA or the Philippine National Police? Uh, that was happening for so long until uh, General Eliazar and uh, yours truly, your honor, has come up with a unified action on anti-drug operation. Ngayon, your honor, wala nang operation sa isang istasyon na pwedeng mag-conduct ng parehong uh, unit, your honor. So, for example, meron na Quezon City, may isang barangay, hindi na pwede, nauna ang polis, hindi na pwede pumasok ang PDEA doon. Nate, rumble Your Honor. That was during, that was even before, that was the creation since 2022. Although, uh, okay. parehong may pre-operation report, Your Honor. Okay. Uh, during that time, we have Director General Eleazar, who was uh, actually uh, the head of the Philippine National Police. I would like him to answer on this because, look, ha? Huh? Ha? Huh? Ang sinasabi ko dito, okay, eh di okay lang na patayin nyo itong mga alis, judicial killings na ito sapagkat kayo mismo, mga law enforcers natin, nag-aaway-aaway on this. And then you're telling us you have no unified coordination? What is that? My goodness, we are, depend we are depending on you. We are depending on you on peace and order. And you are the ones that are actually uh, violating this. Uh, director General, former uh, Director General, yes, uh, will please answer this? Yes, sir. Uh, uh, Mr. Chair, Your Honor, actually I was uh, conferring with my seatmate, the former Director of the IDM, and uh, uh, just confirming that uh, that particular incident, eh, hindi pa po ako ang Chief noon. Pero because of that incident, uh, when I took office as the Chief eh, ito po nga ating uh, si, si Wilkins, ang uh, PIDEA Director. Eh, nagkaroon po kami ng coordination so that uh, what he has explained earlier, yun yung ating uh, in-implement para hindi na maulit uh, those unfortunate uh, incidents, Your Honor. Mr. Chair? Go ahead, Congressman Jacob. May I follow your line of questioning? Yes, please. Uh, director Wilkins, simple lang naman yung issue ni Chairman eh. <clears throat> nagkaroon ng aberya between PDEA and uh, PNP. Tama? Yes, Mr. Chair. Tama po ba yung nangyari na yon? Mali, Your, Your Honor. Mali. So, sinabi nyo kanina, uh, ginawa nyo na ng paraan. Tama? Yes, Your Honor. Dahil sa may mali kayong ginawa, what is the proper course of action? For you to admit na mali, and maybe apologize to those affected people? Hindi ba yun ang proper course of action? Yes, Your Honor. Uh, Hindi during yun lang one... naman ang tinatanong ni Chairman eh, pero ang mga sagot mo kasi, nag justify ka pa eh. Your Honor, that's why during the press conference, joint press conference conducted by the Philippine National Police and PIDEA, and explain namin sa public na nagkamali pareho. but, yes, but, but the issue you, is, on, would you be willing to your issue your an Honor. apology dito sa committee na ito, just like what the PNP did. Yun lang po ang hinihiling ni Chairman eh. Yes, Your Honor, you know, if, ninyo, it... if it needs public apology for what happened, we apologize for the, to the public, Your Honor. But, ang sinasabi natin dito, Your Honor, dahil may mali sa procedure, kinurek po namin. That yeah. is why ngayon, hindi na pwedeng mangyari dahil... We only have one operation, one station policy between the Philippine National Police and the PDEA. Ito po yung unified anti-drug operation, uh, joint uni unified anti-drug operation of the Philippine National Police and the Philippine Drug Enforcement Agency, Your Honor. Uh, I think the chairman was not questioning that. Ang, in ang tinatanong lang ni chairman from the very start is uh, bakit hindi kayo nag-apologize? dahil mali po yung nangyari. Hindi po ba? Hindi ba pag nakagawa ka ng mali o masama sa isang tao, the proper thing for you to do is to apologize? Would you agree with me? I agree, Your Honor. Yes, simply lang naman yung issue ni Chairman. Eh. If you if Pidea is willing to apologize for the wrong committed by its people, yun lang naman eh. Uh, Whether you have corrected or not, it was not part of the issue raised by the Honorable Chairman. Uh, Mr. Chair, uh, gusto we are willing to ito? apologize to the public, Your Honor. Ah, as... gusto mong mag tayo rito? No, Your Honor. No. We are willing to apologize, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. Alam niyo, kaya ako nirais ang issue ito. Uh, uh, General Eleazar, no, you were not the head of the PNP then, di ba? Sino po? Sino po ang head ng PNP no, during that time? Uh, Police General De Bol Sinas, Your Honor. Sinas, o. He was in the last hearing, di ba? Yes. Okay. Now, ang, ang inaano ko dito, how can you justify, how can you justify the killings that have been done, all right, during the drug, the war on drugs, If you yourselves, you yourselves, and tell me if you uh, how can you justify that? Yes, uh, Your Honor, uh, that unfortunate incident, eh, po natin yung mga that is why I believe that uh, being part of the command group, the PNP, uh eh, coordination with PDA regarding that. And uh, it so happened that uh, uh, eventually, na find out natin yung mga problema uh, during the coordination and uh, through the joint uh, coordination and study of both the agencies, we came up with that uh, unified uh, uh, system. Na since then, naayos na po yung ating uh, programa. So, so indeed, yung po isang uh, isang setback sa uh, both the agencies. But what we can do during the time is to uh, to correct it and see to it that uh, we'll do our best not to happen that again. So you're able to correct that during your stint, uh, uh, General? Well, as uh, what uh, uh, General Wilkins has uh, earlier said, uh, your honour, uh, Mr. Chair, uh, after those guys... Uh, I just would like set, to know, I, General, that uh, when you were the Director General of the Philippine National Police, you were very commendable, no? I'm saying that now, no? Uh that was commendable of you. But you. I'd like to ask you, how many years have you been uh the head of the Philippine National Police? Uh 6 months, your honor. 6 months. Okay. From the uh, uh, what date is that? May 8th of 2021 until my retirement, November 20 Within those November six 13. months, general. How many were killed on the drug on, on the war on drugs? When, uh, when when you were the head of the Philippine National Police? I don't have the the figure, but uh i don't have the figure uh, your honor but you you admit that they were killing yes your honor was it 1000 or 2000 people that were killed because my even, even attorney uh, uh... jok said here in the last hearing that there yes. were about yes, your almost honor. more than 20000 that were killed